Inilah peserta paduan suara Hirau yang ke-10 Kabupaten Malinau dari setiap penjuru kecamatan Kabupaten Malinau. Bagaimana menurutmu kawan? Siapakah yang akan memperoleh juara 1 paduan suara? Yang akan memperoleh juara 1 yang jelas yang paling merdu suaranya. Ya, kemungkinan besar Kayan Hulu. Kamilah peserta dari Kecamatan Kayan Hulu dengan jumlah 28 jiwa. Bagaimana menurut kalian? Apakah kalian akan berhasil meraih juara 1? Tentu saja, tentu hasilnya ya. Baiklah. Ini peserta dari mana ini? Dari Kayan Hulu. Baik.